No tere! Karel ja Martin mõendavad siin. Oleme jõudnud Põlvasse. Ja mis me Põlvas teeme? Hakkasime puksiiri remontima. Vahe, kanalimees. Oo! Teed sa? Ei tea. Kus see laul on? Ma pikali selili kanali all, siriseb kvartiris tõrin mirin all või? Mingi siuke laul oli. No mis meil on siin? Et, tule ise ka kanalisse, tule vaata, mis meil on siit põnevad puksiiri all. Ma tulen siit külje pealt. Ma tulen külje pealt. Ma mängin siin mingite õhkpatjadega. Akordion. Akordionit saab mängida siin, jah. Põlva värk siin Lõuna-Eestis on, no akordion on tugevalt kuradi moes. Ma kohe saan siit ühe vooliku kätte, siis ma näitan, mis värk on. Et meie see tööloom vajab ka hooldust ju. Hoolt ja armastust, millega me neid ronte siin kokku jääme kogu aeg. Martin ju tõi meile selle, kus sa tõid? Hollandist tõid selle looma meile. Hollandist, jah. Aga muidu on päris hea, aga noh, vahel on ikka vaja natuke teha. Kuule, ma võisin meil kaks nuppusid. Ongi ju. Mis need nuppud teevad? Pole näinudki neid. Äkki need on vintsi nuppud või? Võib-olla, jah. Et ei peagi juhet taha viskama. Oh, võib-olla tõesti ju. Aga te praegu teete midagi. Aga sellepärast, et pole süüdet sees ka. No ma ei tea, vaata, kui hea näed. Nüüd leidsin uued nupud jälle. Mis sa tegid, räägi parem? Viskasin mingid vanad kalossid maha välgede pealt. Mille täita? Ma kohe tulen kalossi välja. Jah, teised liivapritsi. Saab suve reffide jaoks eraldi ilusad väljed. Tulge, tulge vaatajad, ma viin teid kanalis. Opsti! Näe, siukse koha peal on õhkpadjatel siis. Käivad kere ja nii-öelda tagasilla vahel. Õhkpadi ise näeb siuke välja. Et ma praegu võtan seda voolikut siin ära, et see käib siin risti vahel. Tagasilla vahel. Kus sa vastu tagurdest? Mina ei ole kuugi tagurdest. Et ta sõidab tegelikult ilma õhkpadjateta ka, aga siis kui sa sõidad siin Põlva tee peal, kus on auklik. Et siis see kompenseerib ja on palju mugavam sõita. Luksus, meil on luksus see kuradi puksiire. Õhkverustusega nagu see Maybach või? Nagu Allroad. Allroad, jah. Ei, Allroad ei ole hea näide, need ei kesta. Maybach kesta. Need padjad ei kesta üldse. Ja vaata, su isa taub ka seal midagi. Vaata, nüüd lõhub seal lõhub. Ühte meie patti ära juba. Keele maas. Aga ühel ei olegi äkki kiirit. Üks on lihtsalt... On ikka keele peal. Asja saab keerne teha siis seal. Ette sain, minu võit. Ühe mehe bänd. Mis siia on? Katki on. Kes ütles, et Hollandis rooset ei ole? Ega see meil ometi ühe talvega Eestile juhtunud nüüd siin. Et vaatame, mis see teha annab. Siin on osam näpud meil Põlvas, kes teevad uued kronsad võibolla siia. Lastakse välja laseri lõikusest. Räägi, mis toimub siin vahepeal, mis tegid? Mäletad seda, kuidas sa kogu aeg kõrvaliste istmest sisse välja pidid ronima? Lukku. Sain lukku? Lahti. Uue lukku said või? Lahti, jah. Et jah, puksiiri pesime ära ja siis Martini isal vedeleb siin, panime tähele, kaks doonorit või? Üks on Opel Moskott uuem ja teine oli see põhimõtteliselt täpselt samasuguse kere peal Master. Ja siis me saime veel endale sealt, pätsasime porimatid ette, siis ühe uue logari saime sinna veel. Ja puksiiri pesime ka puhtaks igast alt ülevalt igalt poolt, et see talve sool maha saaks pestud, et ta siin roostetama see kere ei hakka, et see on üldiselt meil siin tüüp äda Eestis nende puksiiridega. Pesime ja puhtaks ta ja lähme vaatame doonorit ka või? Doonor autos saab kõigast huvitav pulli. Tuleb ka? Lähme vaatame. Väike paistab. Väike paistab, ilu ilm on siin. Näe, väike vämperi poisik on ka meil siin. Kas seda näeb ka selles suveperioodis või mis sa arvad? Et kui meil korona kiris on ja me kuhugi suveüritustele ei saa minna, siis äkki me lähme kalale sellega. Vaad, sa lähme üks kloon, jah? Kloon on ka veel sulle. Et lähme off-gridi kuuks ajaks või? Teeme siukse puhkuse või? Et lihtsalt oleme. Kas te tahate näha, kuidas me elaks näiteks nädal aega või kaks? Ei, teeme nädal või? Nädal. Ainult terve nädala elame vämperis. Ühe nädala. Sõidame mööda Eestimaad ringi. Pange like, kui te tahate näha, kuidas me elame ühe nädala seal vämperis. Et me siis broneerime endale ühe puhkusnädala. Kole töö, auto must on. Ma ei tea, kus sa selle Opel võtsid, selle on nagu Nissan rooli peal. On Nissan üldse või? Mis siis tegelikult on siis? Nissan Primastar või? Panin niimoodi puusse, ütlesin Opel Moskott või? Interstar või? Aga siit me saame ka endale korraliku istme. Et siin on käe tugi. Ma võtsin see vihku lahti. Tõmba välja midagi. Siia poole või teist poolt ei mahu vist. See on auto nii lähedal. Vaata, kas mahub või?
Et siis me saame oma puksiilile kõik käed toega ja korralikuma istmed, mille on ära vajunud. Maub siit. Läheb kitsaks, jah. Teiselt poolt siis ikka. Mine võtta teiselt poolt. Ja ma ei tea, Martin isal on veel siin uniku mootorid või? Näe. Keps on külje pealt ühest mootorist välja tulnud. Väga palju huvitavaid mootoreid. See on küll Audi oma, selle ma tunnen ära. Katte järgi. Võt, siuke lugu. Ja üks buss on veel seal. See on välja võtti või? Tõmba aas ei ole või? On ikka, jah? Ei ole. On. See on nagu, kas see on nagu... Võtti või? Meil on mingi siuke tõesi ei ole või? Aine mingi võtti. Ma ei tea, mis sellega kerrata saab. Aga meil on puksiiris seal sahtlisel ka mingi siuke asja. See ei tööta. Said istu kätte siit nüüd. Tõmba välja see bad boy. See on vaja puhtaks peasta. Kim on vaja teha. Kuule, kas sa hakkame kohe surraka kestit pesema? Ma ei tea. Tahad tööd pesta surraka kestit. Eks või liiga märjaks? Ole vaid, see on istme soojendusega. Jah. Mine, noh! Või on mingid releed vaja või? Aleksiga peab rääkima. Või Janniga. Oi, toore jõuga istub puruks. Noh, see iste on jumala korralik. Selles mõttes, et käe tugi on. See on äge. Tõmme siit kõrre. See tahaks üle nahatamist, aga. See tahaks üle nahatamist, sellega vaatame. Kuna me sellega tegeleda jõuame. Noh, see on jumal poppa sinna. On. Saab täist bossi panna. Kas me turvaga kinnit sobib siia otsa? Ma arvan, et sobib. See peaks ikka universal olema. Ma eeldan, millest on. Martin, tule räägi oma off-road masinast. Miks ta siuke on? Ta sõitis ju. Mis juhtus? Et kui Martin on üks salaauto veel, siis see ongi see sama auto. Näed, siin on tehtud roosteparandusi. Tiivad on tegelikult värvitud ja nüüd ta ootab lihtsalt, et kokku panna. Välja. Ta oli nii ära roostitas siin talvega. Räägi kiirelt, lühidalt selle auto story. Kus see on käinud? See on, ma ei tea, terve Euroopa läbi siis nüüd. Kasastanis, kõrbes või kus see käinud? Kasastanis, kus see toodi sealt. Pidin lihtsalt auto sind asuta, pidin kinni maksa transportiendi. Ja see tuli kuskil Kasastanist? No sellegi tehti mingi hull trip, mingi 10 000 kilti. Ja see on jumala kõva pill, siin on Mersu mootor peal. Neli vedu kõik jutud, normaalselt rehvid ronib, möllab. Jumala hea, noh. Me isegi meiega küsim metsas ühe kõrselgi. Metsa auto, nii et Martin on maasturi mees ka meil. Kõik ütlevad, et sangi ongi ole auto, no. Ma ei tea, sellega on ikka väga pulli sõita. Mis juhtub, vaata, seda ei olnud jälle, nüüd jälle on. Luuki vaja jälle. See on mul kand juba, ma ei tea, mingi 4 aastat vist. Rohkem on minu arust seal. Peal riigid, kus ta käis. Jah. Euroopa, Türgi, mis see on? Georgia. Armeenia, Iraan, Turkmenistan, Uzbekistan, Tadžikistan, Kirgiise. Päris, see auto on elu näinud. See on kõike ka näidatud pärast, kui isa riiga kaburiidle peale jälle, me oleme toob varandust nüüd näidanud. Järra. Polt on liiga pikk. Näed, ma näitan. No nii, nädal, kaks nädalat on möödus, me oleme jälle Põlvas ja puksiirilainel või? No, polt on liiga pikk või? Siin kuldsete kätega mehed disainisid, käedisid, lõikasid, keevitasid, redisainisid, uued, endel oli prügine, siuke puksiir. Ja nüüd on täiustatud versioon. Aga polt on liiga pikk või? Pikk on just. No selle võtame pea maa. Pea ei hakka võtma, võtame alt. Võtame alt poolt, jah. Mul on veel hommikul siin vara pea sassis. Mille jaoks meil puksiiri huvitav vaja on? Martin, kas sa tahad sellest rääkida midagi või? Et mul on, tuleb väga sportlik nädalavahetus, kui te videot näete, et mul on homme vaja, et minna Nissaniga Kehalasse ja siis mul on see laupäev ja pühapäeval on mul vaja minna Open Trackile sõitma Audiga, et kõik muretsevad, kus Audi on. Audit näeb ka. Ja Martin tegeleb siin mingit imelike asjadega. Räägi, miks sul täna puksiiri vaja on? Võru lähedal on mingi asi. Mis ei ole väga otsuselt. Ei ole otsuselt päev, saaks ilma hakkama. Ei, ma lihtsalt viisin kaks asja kokku, et meil oli puksiiri vaja ja siis ma siin skännisin interneti. No räägi, mis sa tahad selle auto kõrva rääkida, kui me selle auto kätte saame? Jätame üllatuseks seda. Ühesõnaga, mingi masina võtan peal, kust Võru kandist ja viime Tallinnist äkki. No vaatame, valmistame padjad ette, et Pati kohe ei leidnud kiiruga, et
Tegelikult on, aga väiks kallid olid, vaatame värksime odavamalt, et paneme praegu need tagasi, et saaks sõita ja oma toimingud ära teha ja siis Tallinnas värvime need detailid ilusti ära ja otsime uued padjad ja siis on Puksiiriga selleks aastaks hooldus tehtud või seal on veel paar nipet asja, näpet asja teha, mis me varastasime siit istema ja sisse panna ja logarid. Aa, veljed olid ka ju, veljed on ka ju, velgi näitame ka kohe, kui sinna jõuame. Lepata. Kus see on? See. Ma Saite kõik kinni juba või? Muidugi. Ma ei olnud kordi kaamerati kätte võtta. Asige kiirelt, vaata nüüd. Freshly built kuradi Kronsteinid siin patjadele. Aga nüüd on vaja nuppu vöötada salongist. Õhk sisse lasta, vaata mis juhtub. Anna sul kaamera. Ma jäta kaamera mulle siia, mine. Sa vaikselt. Palju lase, mitu paari tahad? Ma ei tea, lase norm sisse. Võtta see tumb kõsit ära või? Enda. Ops, kukkus. Vaat, lekki ma ei jää. No, loodame. No, Martin, mis teed? Testid õhku võtti või? See on nagu batuudi luba või? Päris hea, päris hea. Ma sa hea, jah? No, tundub, et on hea. Job, well done! Nüüd saab hakata igasuguseid rommusid kokku vedama. Et vahepeal tuleb hoolitseda meie nende tööloomade eest ka, kes on taustavarjul, et nemad nii palju kuulsust ei saa, nii. Ei saa, aga nüüd. Aga nüüd sai. Aga nüüd läheme kohe romusid vedama põhimõtteliselt. Jah, davai, ma panen kanali plaadid kinni ja... Suht komplektne BMW siin, ma lihtsalt teen korda selle panen sõitma. Vaatasin, et paar rüppen puud, aga... Tegelikult ei viitsi mootorit maha võtta keegi, võtsime, et tõmbab terve auto peale. Millega Martin tegeleb jälle? Kas meie kanalil oli puudu üks BMW või? Või kaks või? Tahad sellest rääkida? Kaks saladus katte, on üks on veel peidus. Ma ei tea, no. No ma saan aru, et meie kõige elust peab üks BMW käima. Mul ei ole seda BMW veel olnud, Martin on nüüd mitu tükki olnud. Sa oled see vana rullnok, tegelikult on sala rullnok, kes on lihtsalt varjunud Audi ja selle... Ja Audi ja Volkswageni selle... Sa arvad nii halvasti BMW-st? Ma ei arva halvasti, lihtsalt mul ei ole maitset selle vastu. Mis see on nüüd? Mis autos on tutvusta? Mis see värvi tüüp on? Rohe metallike. Trunkelgrau. Green või? Kus luuk on? Kus tuled on? Kus need asjad kõik on? Oota, teil on vähemalt kaks uste. No ma ei tea, näe. Martini projektid, et see on siis see donor kaar, siit auto pealt on vaja mootorit ainult. Mis mootor on? V8 või? 2.8. Ma oleks võinud öelda V8. Ma pandi küll 3.5 V8. 2.8 on see automaat ja Martinil on siit mootorit vaja ja mootorid on ka mingi väike klõpa on sees vist. Või tööta või? Lindud tahad pähe situda. Nojah. Eks me vurame Tallinnasse ja siis näete, mille auto toonor on me. Martin on veel üks üllatus teile. Teil on Martinile üllatus varuks Tallinnas veel. Ma mõtlesin, lihtsalt mina mõtlesin, et... Ja sina mõtlesid ära mind seos. Tühja auto, kelle mõtlesin sõita Tallinnasse. Ja tühjapuks Sirigu. See oli kuskil siin Eestima teises nõrgas, kuski metsade vahel. Võruma metsade vahel, kuplite vahel. Et siis mõtlesin, et toome Tallinnasse, äkki keegi tahab mõnda juppi ja ma saan mootori. Ja äkki saab, äkki. Ja varsti võtame, vaatame, äkki keegi tahab mingid jupid ära müüa või jupid siit saada ja siis kere läheb emeksisse. Teeme sellest video, kuidas kraana tuleb, võtab selle siit puksiiri pealt ja lihtsalt tõstab selle konteinerisse. Ma ei tea, kus... Ja palju saad? Palju saab? Palju auto kere eest saab? Siis me saame teada, mina ka ei tea. 100 eurot saab või? Päris eest saadud. Siit kellegi läkki rooli vaja, seda. Mis see veel on? Olge polstur. Toonitud käesid, uksed ilma roostata. Esi uks on läinud ainult. Jah. Jah. Eks te näete siis, mis autole see toonor siit tuleb, miks ja kuidas. Martin ise seletab, millega ta siin tegutseb. Mina siis viitsin. Karel naeris selle peale, ma ei tea, kas tega naerate. Mina naersin selle peale, jah, mida see Martin korraldab. No, te pange kommentaaridesse kirja, mida te arvate siis Martini geniaalsetud plaanidest. Ma arvan, et nad arvad, et võiks rohkem sellest pulli teha. BMW pulli või? Ma tahaks teist pulli teha. Ei, no vähem, kelle mis auto? No hea küll, no.
No kuidas uued ilusad viljed fitivad? Hästi, hästi. Mutrid on nüüd koledad. Mutrid on koledad, väh? Saime porgpäeva värvist ilusad uued väljad kätte, paneme suvekad peale, siis jäävad... Siis kui ootamatult talv tuleb, siis saab kiirelt vahetada. Et kasutame Forsi rehvipinke ja Forsi head tõstukid, saab siin pikemaid otsud vähemalt tõsta, et vähe lihtsam ei pea ühe kaupa neid nurkisid üles tõstma. Sponsored by Fors. Welcome. Tule räägi nüüd kallitele jälgijatele, et mis asi see siin on? Mis teil viga on? Mis see on? Ma ei teadnudki, et M3 siit kompakke tehti. Mis asi see on? Oh, tule kustuti. Seda tahavad kõik. Seda tahavad kõik või? Joo, ole vaid sportorule OMP oma või? Lehvid said ka kaasa või? Jah. Tifri said ka või? Tifri sain või. Mis teed sellega? Tuleb trippil või? Jälle sa küsid. Jälle, muidu ma küsin. Mis RX8 saab? Numbrit külge panna, siis sõita juba. Nii, ja RX8-al püsime veljad ära. Sellest on mõni klipp, paneme siia selle veljapüsu klipi. Proovin ühe tiiru. Ühe tiiru proovin nii sama. Martinil siin saadeti fännide poolt RX-i pesuks, velgede pesuks mingid ägedad eestimaistid puhastusvahendid. Äkki hakkama koostööd tegema ja siis ise edasi müüma seda vähe. Lükkama kirve otsa ja hakkama ise edasi müüma. Ei, mul tõesti ära, kui on hea vahend, siis me oleme ammu mõelnud, et võiks midagi ju ise müüa. Ja, ja kui koostööpakkumine tundub okei, siis muidugi. Ja ära nüüd lähemalt silti näite, kui nüüd ostad otsa. Ikka. Ja aga... veel MTS-i poolt tuli meile survepesur, näit seda ka. Et me ikkagi oma hobiautod ja võistlusautod ja kõik asjad saab kuutat pesta. Kes ei tea, mis on MTS, siis minge vaadake mts.ee. See on kõige üks Eesti suuremaid veebipoode või, mida pürgib sinna poole vähemalt. Martin on seal arendustiimis, tema teab nüüd täpselt rääkida. Vaikselt, vaikselt. Karel siin läheb varsti driftima, teeb ka kõik väljad ilusti seest puhtaks. Ja siis tuleb tagasi, on täpselt samasugused. Ei ole, ei samasugused, nad kindlasti ei ole. Neid on neid. Osasid selgis, et pole keegi siin aastaid pesta. Et teeme nad vähe viisakamaks. No vaata seda velge, see on nagu uus. Vaata, ma teen selle velge uueks. Vaata, kui rahuldab vaatepilk, see on kui üks must asi läheb lihtsalt nii puhtaks. See kui hea tunne on. Oita, mis materjal sest see kleeps tehtud on, see tahab küll saada mingit. See tahab saada kummiratast. See tahab liiva pritsirisk. Siis on värg vahe. Oi, väljad said puhtud. Väljad said puhtaks, aga teelt on kahjustatud ikka nagu see... Värv on kahjustatud. Värv on kahjustatud, lakk on kahjustatud. No ja me ei tea, mis sellest M3 projektis sul saab siin. Et sellel on mingi küpsis mootor peal või? Jah, mingi õlisurve probleemidega 1.8. Et lase meile kotti selle või pidulikult ja siis selle toonar auto pealt, mis me täna sealt Eestima teisest otsast tõime siia, sealt saab 2.8 mingi vägema pilli või? Palju seal seda mootorit või päriselt seda autot alles on, aga... No nii, mis see on siis? Vana jah, 2.8, ma ei tea nüüd mootori tüüpe, mida ei tea. M52B28. Asso. Ja see ka päriselt ei käi vist normaalselt, jah? Siin on vaja blokiga need remont teha või? No ikka hea ostari või? Enda elu teel keeruliks seda võimalikult. Ei, nagu Martin ütles, ära põe Karel, see on puhas content kõik. No nüüd te näete Martini BMW contenti siis. Martin surub mulle vägisi peale siin neid BMW-sid lihtsalt, ma ei tea. Äkki Martin tuleb oma mootoriprojekti ostuga nulli või? Või loodetavasti siit mõne tükki eest raha saab või? No siin mõni jupp veel on, ilus kui potnu või? Mäda odalt oli, aga sellepärast, et see mootori tööta kõigeti, sellepärast seda on vaja remontida. Kolm korralik ust, hanged esi taga, seest ma ei tea, noh, käe tugi ainult. No äkki veel käe kange mingi nuppu, kool, airbag. Näidika blokk, kliimablokk. Ma ei tea, põrand, hele sisu, mis on aga kole. Teeme liistusad, see saab kuhugi seina peal panna. No võt, RX8 numbrit taas kavalikustada või, mis said või? Noh, mis seal ikka midagi erilist ei ole. Mis numbri said? 465 RGGG. Lähed paed külge? Paan külge.
No võt, meie oleme numbrid paigaldama. Teie pange ikka like, subscribe, kommenteerige. Paigaldage üks like meile. Paigaldage üks like, ja. Ja eks me siis hoiame kursis teid siin oma igasuguste projektidega, mida on kogunenud meeletult palju minu arust jälle. Peaks lahendama, et RX läheb oksionile. No vaatame, vaatame. Ta ikka ei ütle, vaatame. No vaatame läheb, siis. No läheb, kuhugi ta läheb. No, no vaatame. Endale ta ei jää, sest meil on, mul on, meil flippida. Martinil on see, oleneb vaata, kus poolt kevatuul ja suvetuul puhub, seal poolt tulevad ideed ja sealt tulevad uued plaanid. Ma just avastasin, et mu Facebook ja Marketplace siis lihtsalt suhtan inimestega, tingin kõike ja siis ma ei teagi, mis ma tahan. No võtta, siuksed segased lood, kes sellest Martin siis täpselt aru saabki. Aga tavai, olge tublid ja terved ja näeme uute tegemistega. Tšau!